Ааспыт түүн 12 чаас 5 мүнүүтэҕэ Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай чааска улуус киинигэр турар уруккута почта дьиэтэ умайа турарын туһунан суһал иһитиннэрии киирбит. Баһаары утары охсуһар этэрээт тиийэригэр дьиэ бүтүннүү умайа турара. Бэлиэтээн эттэххэ, бу дьиэҕэ алта тэрилтэ, ол иһигэр кииннэммит бухгалтерия, силиэстийэлиир кэмитиэт үлэлии олорбута. Онон элбэх наадалаах докумуон уокка былдьанна. Ол эрээри сорох кумааҕыны байыастар быыһаатылар. Билигин анал сулууспа баһаар тахсыбыт төрүөтүн быһаарар. Уолана хаамай туга диэн сложная диэн биһиэхэ ити түргэнник умуруруохпутун эбэтэ. Оҕонон баран иһигэр лабиринт курдук элбэх баҕайы хостордоох. Аны буоллаҕына хосторун иһэ барыта бөх ити туойан кэнэ ону иһирдьэ уолаттар мааска кэтэммэн иһирдьэ киирбиттэрэ буоламан били атын хоско бараллара ыарахан аны буоллаҕына хосторо бүтүнүү түннүгэ барыта тас өттүттэн сеткалаах. Инньэ гынан биһиэхэ оҕо улахан тугу оҥордо ити түргэнник умуруоруохпутун ону үөһээ өттүттэн отсыкайдааммыт үөһээ өттүттэн били уоппарарын туохтаан бараммыт бүтэһигэр дьэ икки чаастан ордук үллээппит кэннэ умуруорбуппут икки чаастан ордук үс чаас курдук үллээн барбыт.